Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un saludo cordial na bosnan tur, danki pa acompaña nos den nos programa, danki pa boso presencia a traves di boso pantaya y a traves di bo device. Caminda semper bosnan ta acompaña nos y ta permiti nos compaña bo y den e caso aki pa atrobe manera semper Pa nos ricibi den nos estudio un invitado pa papia di un tema sumamente interesante. Nos invitado awe, Samari Barrientos. Samari no ta prome biaha cu ta bin cerca nos y te hasta mi tin cu bisa cu nos a yega di bay cerca dje tambe pasobra nos a haña invitacion den mas cu un ocasion pa bishita un lugar cu nos ta considera di un importancia masha masha grandi pasobra eynan ta un di e semilleronan di nos hobennan pa haña e formashon ku tantu nos ta nos tin mester di dje pa loke ta trata e mundu di horeka. Promé ku nos kuminsá ku nos kombersashon ku Samaris i hasiendo uso di di nos espasio di di introdukshon ku semper nos ta hasiel na manera di editorial, mi ta kere ku a yega un momento ku nos tin ku kuminsá evaluá, reevaluá, i buska solushon inmediato. Meskos ku nos ta buskando solushon inmediato pa e konsekuensianan ekonómiko ku Covid a laga atras, meskos ku nos ta buskando solushonnan inmediato pa reaktivá nos ekonomia, nos tin ku buska e kaminda di establesé un kriteria definitivo i pa nos yama na su nòmber e palabra servisio. Semper nos a bisa ku ya nos tin ku pone un tiki énfasis riba e palabra servisio, etcétera, etcétera, etcétera. Pero e problema ta, esnan, ku nos ta hasiendo wega ku e nòmber di un produkto ku yama Kòrsou. Anto, lamentablemente, pa motibu ku hopi hende a pèrdè trabou, pa motibu ku hopi hende a buska e kaminda di buska un forma di gana nan pan, nan ta drentando den terenonan ku kisá nan no tin e formashon p'e. Mi ke probechá di menshoná den e kaso aki, por ehèmpel, e taksistanan pirata. Pero nos no por kita, inkluso ku hopi di e taksistanan pirata ei tin bia ta duna un mihó servisio, ku tur rèspèt pa mi amigunan taksista, mi ta papiando di kasonan isolá dje banda aki i kasonan isolá dje otro tim. Pero tur dos ta bálido pasobra loke mi ta bisando tin un base. Anto te hasta tin biaha tin di e taxistanan pirata ei ku ta duna un miho servisio. Mi ta papiando dikon? No semper, ma papia di inseguridat ku ta nifiká di tuma un taxi pirata. Tur eseinan nos a papia. Mi ta papiando awor aki di e konsepto elemental di e palabra, di e nifikashon di e palabra servisio. I esei na nivel médiko, i esei na nivel di turismo, i esei na nivel di tur kaminda. Nos a lubida un tiki e compromiso cu nos tin ora cu nos ta eherce un un profesion. To lamentablemente mi tin cu referi cu permiso di Samari un ratico den nos editorial pa mi mishi cu un palabra of cu un caso cu mi a haya den weekend cu ta masha lamentabel. Tin un hotel dje chikitonan, e hotelnan cu ta habri cu cu yama bed and breakfast, e concepto di hotelnan chikitonan ey. Wel, e persona ei a yama, a haña un yamada den un style di SOS, un yamada di emergencia di un turista, pasobra e turista a pasa den un camin di cruz sumamente lamentabel. Na prome lugar, el a yega, el a, el a, el a huur su auto for di su lugar di, di procedencia, el a huur un tremendo hotel for di su lugar di procedencia, y, bueno, el a haña na Kòrsou un desaster. Prome bia el a yega, prome kos pa kolmo ku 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 un motibu importante pa bini Kòrsou, e auto, el a bai buska su auto, no e renta kar ta traha mitad di dia so, e ta habri te merdia so, e no ta habri e tardi. Si pero ya m'a paga e dia djawe, m'a yega m'a bin tuma mi auto, si pero ya nan ta sera diesdos or, ke men ta un nor mi sa pero atardi nan no ta habri. Ok, mi no tin auto. Pa e bai hotel. Pasobra el a tuma un taxi pa bai direct bai tuma su auto. Despues el a yega hotel, meneer no haña airco. Pero prome ke esei, e kamber no tabata kla. Anto meneer a sinta cinco ora den lobby, ni sikiera el a wordo invita pa kana rond, dal un koe bebe, dal un kuminda. Anto el a keda sinta wardando pa ora su kamber tabata kla. Ora ku el a yega na su kamber, e kamber tin problema ku airco. Anto lamentablemente e meneer no por a disfruta di su kamber ku airco. Sí, awe mañana nos a drech'é, ni sikiera un kompensashon, un kos nechi pa gana boluntat di un hòmber ku a bin paga su sen pa bin disfruta di su airco. Anto mi e pida ei mi ta malubida kon bin el a bin dal den e hotel chikito aki. Anto e persona ku ta doño di su lugá i ku ke influensiá su lugá a hasi su máksimo esfuerso. Unda bo ta? Mi ta bai buska bo. El a kohe outo su kasá, el a hür kuné, el a dun'é o fi'é, mi no sa ke el a hasi kuné. El a manda pone un bòter di biña den e kamber chikito ku e meneer a hür. El a, e meneer di kuné anochi, mi di, Bo sa meneer, ta abo ta e úniko hende ku a trata nos friendly i ku a duna nos realmente e trato komo turista for e dia ku nos a yega akinan. E promé persona. Anto e kos ei no ta hustu. Anto einan mi ke mènt ku nos ta den pandemia, ku nos mester di turista i ku nos mester. E meneer ei a bisa, si akaso mi tin ku bin bèk, mi tin ku pensa dos bia, pero si akaso mi ta bolbe bini Kòrsou mi ta keda serka bo. Mi ta leu mai hotel grandi ke kos ei, mi ta bin serka bo mi ta bini. Anto e kos ei ta loke nos tin ku kuminsá, shonnan. Sea crea un oficina cu un nivel di autoridad di Tourism Authority. E nomber no ta importante. Importante ta loke nan ta haci. Y ta pesey mi a kita un rato di nos invitado pasobra mi sa cu ta den e mundo aki e ta formador di e generacionnan nobo pa nos touch un pida di esey tambe den e conversacion pasobra maya masha duele loke e persona aki a pasa. Anto como pa colmo e homber aki na final den pito nan a drecha e cos y e homber a bay masha contento mes. Pero e mester a bin yega contento y bay contento. No pasa un camin di cruz pa despues e delaster 2 dia nan bay contento. Esey ta e problema. Samari, danki pa bo tempo. Sorry cu mi paso mi di si mi no ta hacié awe ya mañan ta laat y mi kier haciele awe paso ta cos cu mi a tende djasabra. Y cu en berdad mi a conoce e personanan aki y y y de berdad e ta tristu pasobra pa colmo nan ta conte manera ki mas nan no ta conte rabia si tabata kisas un mericano e lo a Dios sa ki cuanto Como di su mesora. Si pero e hendenan aki bo sa nan wanta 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 anto nan ta conta pero con por ta posibel Awor kisas na final mi kier referi un tiki na esey pasobra mi sa cu bo ta dirigí un organisashon ku ta formadó di generashonnan nobo ku mi ta suponé ku ta haña un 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 parti den su formashon ku ta servisio, e étika di servisio. Pero primeramente laga nos bai bèk den e kombersashon i konta nos un tiki kon ta bayendo ku nos Academy Hotel. Samari ta e persona na kabes di un institushon ku nos tin na Kòrsou ku yama Academy Hotel, kaminda hopi di nos muchanan ku ta bai traha den hoteleria, turismo etc. Ta haña formashon. Kon nos ta bayendo kuné? Bon, primeramente danki pa e invitashon atrobe. Semper ta un plaser ta huntu ku bosan akinan. Sigur pa papia over di loke ta Academy Hotel. Academy Hotel n'e momentonan aki a kaba tin 12 aña ku nos ta nos a habri porta. Anto netamente ri pa forma hóbennan pa traha den turismo. Dus ya, e pandemia di covid aki a tabata un un sla hopi duru pa Kòrsou en general, pero mi ta kere tambe unu hopi importante pa tur hende realisá ki balor turismo tin na Kòrsou. Dus na momento ku e cruise shipnan a kai afó, na momento ku e buelonan a kai afó, tur hende por a mira ku eigenlijk no ta e hotelnan so ta benefisiá di di turismo na momento ku e turistanan ta ei, pero tur otro kos, inklusief e supermarketnan, e taksistanan, tur tur kos ku ta dependé di turismo na Kòrsou a sufri juist dor ku hende no por a biaha manera nan tabata akustumbrá. I awor aki ainda bo ta ripará ku sí el a pick up bèk den e lastu simannan aki, pero ainda tin hopi hende ku miedu pa biaha. Òf nan ta nan ta pone un peso tòg un tiki pisá atrobe riba e hotelnan pasobra si nan akustumbrá ku por ta kada dos tres dia ta kambia e sèrbèta ku e lakennan, awor ki nan ke pa kambia tur dia komo si fuera ta riba den esei so e covid ta sinta, pero e ta pone juist eigenlijk un preshon riba e organisashon pasobra vanuit e parti di limpiesa bo ta tene kuenta ku bo no ke laga e hende ku ta trahando bai den e kamber tur dia. Juist paso tin protocolnan cu bo mester tene cuenta cune. Dus bo tin cu spuit e kamer, e kamer tin cu para habri un rato pa bo por drenta limpia. Dus e ta, e ta, e ta, tur hende ta buscando un balansa eigenlijk den con pa sigui. Y pa nos e ta extra, pasobra nos no ta un instituto comercial, nos ta juist e parti di formacion di hoben. Dus nos tambe ta tin te maken cu scolnan cu na un momento no tabata kier a manda e studiantenan stage mas, pasobra nan no tabata sa si tabata por, si mester, kico pa haci cu nan precies, cual ta eigenlijk jammer, pasobra e parti di e formacion trahando ta e cos mas e cos mas principal pa e hoben, pasobra einan no solamente nan ta siña hinca den practica loke nan a siña na scol, pero e parti di formacion pa loke ta nan mes persona como profesional, e parti di siña yega na ora, siña duna cuenta y razon ora bo ta malo of ora bo no ora bo yega laat, traha den ekipo, dus traha cu bo coleganan, tin diferente karakter di mes, cada un tin un diferente background, dus nan tin cu siña laga e problemanan di cas keda cas, anto na momento cu bo ta na trabou ta e profesional na e edad hoben ei caba, anto siña con pa juist haci tur e cos ei, pero ainda teniendo cuenta cu tin un turista of un guest einanan cu ta depende di e servicio cu abo ta bay duna. Dus e ta e ta un proces. Vooral den e prome dianan bo ta mira nan ta hopi verlegen, nan no ta durf papia e e hulandes of e ingles of e spañó facil. Anto narmate dianan bai ku nan sa ku ok no tin otro opshon mi tin ku hasi esaki bo ta mira nan ta habri nan ta desaroyá nan mes i e tin di nan ta duna e voorbeeld dor di kana drenta e ideanan anto e kos ta bai naturalmente pero tin di nan tin mester un tiki mas tempu pa kustumbrá pero loke tòg nos a keda mira durante di e lastu añanan aki un kos ku ta keda hunga un ròl na momento di duna servisio mi ta kere esei ta den den na henter Kòrsou. E parti di hopi lié bo ta haña ku nan ta bai bèk nan, pero mi no ta katibu di niun hende. Anto mi ta kere e parti ei ta un parti ku nos ta traha hopi duru riba dje, pero mester bai eigenlijk bèk for di na e skolnan, foral e skolnan ku ta dirigí nan mes riba horeka, pa traha riba e mentalidat ku servisio no tin nada di haber ku e relashon entre un shon ku un katibu ku tabata tin tantísimo aña pasá, pasobra niun di e muchanan galanta, inklusief nos, inklusief pasobra nos no a mak mei. E parti di di katibu. Dus nos no a mak mei slavernij. Pero tòg somehow den e e mental e e mentalidat e memoria sosial. Si. Esei ta algo ku lamentablemente nos a kombers'é resientemente den un programa i ta algo ku nos mester mi ta mi ta kere ku nos no mester siña biba kuné, nos mester kuminsá traha pa eradiká e kos aki pasobra por. Simplemente ta falta di enseñansa, edukashon, formashon kon ku nos ke yam'el i ta p'esei nos a bisa ku e minister nobo ku mi ta baña un persona ku tin basta boluntat pa hasi kos tin un reto ku ta yega na e parti aki di di un manera masha lihé si akaso pasobra nos sa ku enseñansa mester di un renovashon total pero e pida aki si por un forskòt i por kuminsá hasi algo ku e pida aki ta tremendamente bon pasobra ta afecta nos muchanan den tur sentido di palabra. Correcto. Dus mi sa si mi tin cu bisa acerca cu e Ministerio di Enseñansa tin hopi hopi aña ora aki trahando riba e reformacion cu mester bin vooral pa loke ta e leynan cu ta vigente na momento cu bo ta papia over di enseñansa ku ta leinan hopi bieu i tambe e e opleidingnan ku tin awor aki na Kòrsou dus nan ta trahando hopi duru pa trese kambio den esei pa zòrg pa i nan a traha hopi djaserka tambe ku tur loke ta e sektor privá pa sigurá asina ku na momento ku nan hasi e kambionan aki e aansluiting entre skol i trabou ta un tiki mas serka. Dus nunka bo no ta hañ'é één op één, pero p'e ta un tiki mas serka, anto pa e opleidingnan ku ta bai bin nobo òf e kambionan ku ta bin ta reflehá eigenlijk loke e studiante mester pa por ta kompetitivo den e era nobo ku nos ta bibando aworakí. Dus mi ta kere covid pa nan tambe tabata un un reto hopi grandi pa siña kon pa bai digital. Pa kompanianan e ta eigenlijk siña kon pa hasi mas uso di digitalisashon pa drecha bo servisionan, bo produktonan ku bo ta duna, pasobra tin hopi kos ku ta posibel ku no nesesariamente ta saka e e touch personal di di people to people afó, Pero juist ta komplementá esaki. Dus mi ta kere, vooral pa Kòrsou e tabata un hopi importante, pasobra bo ta haña bo eigenlijk di un dia pa otro kosnan ku hopi tempu nan no a invertí den dje ku nan ta tin ku bai hasi na e momento aki. Anto ori awor aki ta bin e parti di oke, awor nos tin tur e parti digital aki, ban train nos staf awo pa por traha ku esaki. Anto duna e mesun tipo di servisio pero usando mas mas tools digital den esaki. Dus e ta keda un reto, pasobra awor aki eigenlijk asta durante di henter e pandemia, inclusief lockdown, nos tabata tin studiantenan ku ainda tabata bezig ku nan stage, ku skolnan ku a disidí van oké no, pa e por kaba su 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 aña eskolar e tin ku hasié, nan tabata tin hopi difikultat pa haña stage plek, pasobra di mes awor aki Tur e hotelnan ku tin, tur restaurant ku tin, si bo ta bezig ta drei riba un mínimo kaba na na empleado pa baha gastu, un stagiaire aserka ta eksigí tempu, ta eksigí rekursonan, pasobra nos bo no ta keda sin paga nan tampoko, aunke bo no ta paga nan un salaris kompleto, bo ta paga nan un stagevergoeding. Pero ta pero ta un kosto. E ta un kosto, pero tambe mi ta kere tur hende mester a haña nan manera kon den e pandemia riba un un twee meter afstand òf den ta den close contact ku un hende komo por tòg hasi un training di un manera ku e studiante por benefisiá for dje. Dus mi ta kere esei ta hasi èkstra moeilijk pa un otro organisashon ku ya kaba ta komersial bezig ta purba survive pa hinka èkstra tempu den esei. Pero tin algun di nan si a keda hasié, pero bo ta ripará tambe ku ta juist e stazjèrenan ku ta score mas haltu ku por presentá nan mes un tiki mas mihó ta haña e chèns. Anto e sobranan ta bolbe end op serka nos kaminda nan tin juist eigenlijk i kual ta bon dus no ta malu ku nan ta end op serka nos pasobra aki nan juist e hendenan e mi e staf ku tin einan ta juist pa train tur e studiantenan aki pasobra ta nan tin ku hasi e trabou pero en berdad si e parti di servisio ta keda un kos hopi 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 importante pa hende realisa kon importante e ta pa e hende ku bin sinta einanan sali satisfecho, of hende ku keda drumi serka bo den e hotel ei sali satisfecho. Anto ku un bon rekuerdo di Kòrsou ku e ke bin bèk. Esei ta hopi hopi importante. E kos ta no, ku si bo ta bai un lugá kaminda bo ta bai un kampamento di guera bo ta haña soldá, bo ta bai un hospital bo ta haña zuster ku dòkter, bo ta yega na un lugá ku tin turismo anto nos mester Tur mester ta un style di soldá riba tereno di turismo. Nos mester ta bon entrená pa por trata turista. I si nos ta trata e turista bon, nos mester trata nos mes hendenan bon pasobra ta e kara di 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 e e problema atrobe mi sa loke loke nos a bisa un rato pasá e problema den enseñansa kita e e e e kos ei di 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 sklabitut ku ku aunke e ta 150 aña, 150 i piku aña pasá ku e kos a sosodé. Ke men tres generashon mas o ménos, un kos ku no tin hopi tempu, ke men, pero e no ta marká visibelmente den nos hendenan, pero e ta ei, e ta e ta ei den un kaminda wardá, pero nos por lucha kontra dje i nos por den e proseso di formashon di nos muchanan, nos por no gaña nan, no kita e kos ei komo algu ku no ku no a eksistí, pero simplemente bisa nan kiko realmente e kos a nifiká pa nos komo hende. Es desir ku e proseso ta un proseso ku nos mester kana i nos ta bai gana hopi si nos ta dediká tempu pa koregí e pida ei. Pasobra no ta solamente ku turista. Ami tambe a kaba di pasa un kos den e wikènt, e mesun historia. E mesun historia, bo ta bisi, bo ta duna servisio di tal ora pa tal ora, wèl, bo tin ku atené na loke bo tin skibí i a loke ta bo regla ku bo a siña semper. No bisa mi awe ku dor ku bo tin hopi trabou ei a banda, awe bo ta trata e, no, es es bo orario di trabou i ta e oferta ku bo ta bende ta ku bo ta habri te tal ora. Si bo ke sera mas trempan ta bo asuntu. Bo tin ku partisipá òf òf si ya mi ta den, bo tin ku atendé mi. Anto nada no ta kosta bo. Pasobra un kofi mas, un kofi ménos no ta hasi un diferensia. Bo, sí a ta hasi un diferensia, pasobra nan tin ku kòrda ku ta nan mes salario e kofi èkstra ei ta paga sí. Korekto, korekto, Dus na momento ku bo mas mas dushi bo trata un hende, mas bo yega serka dje, mas bo kòmbersá kuné, outomátikamente nan ta bai bestèl mas tambe. Sí, sí, Anto sí. esei na final di kuenta ta esun e e e sèn ku tin ku drenta pa e doño di trabou ei por paga Korekto, bo trabou. korekto. Dus ami ta gusta usa semper e voorbeeld, dus mi ta eigenlijk lo ta great si tur hende ooit por yega Disney World. Dikon? Pasobra nan a eigenlijk ku e parti di servisio hib'é na un level. Completamente un otro caminda. Na, na momento cu bo yega Disney, bo sa cu bo yega Disney. No tin un caminda cu bo bira cu bo ta mira un hende para cu un cara zuur of cu no tin gana di yuda bo of cu ora bo puntra un kes un cos e no por contesta bo. Anto semper cu un smile riba su cara. Dus e cos ei no ta costa nada, Correcto. pero e ta pone si cu un hende ta sintiele happy. Dus ta por nada nan ta bisa cu e ta the happiest place in the world, e lugar di mas feliz na mundo, paso nor logicamente ora bo mira hende ta smile, ora bo mira hende ta combersa, ora nan acknowledge cu bo t'ei, trata bo nechi, duna bo e atencion, bo tambe ta bay sinti bo hopi mas happy. Entonces esey ta e cos esencial di servicio cu nos tin cu siña nan for di chikito bin ariba. Sí. Awor, biniendo bek den nos Academy Hotel, na prome lugar nos a papia di Covid, nos a papia di pandemia, di lockdown, nos a papia, pero con bosnan a haci? Di, di unda Academy Hotel ta depende? Bon, Academy Hotel principalmente ta depende, antes hopi di fondonan di Hulanda, cual pa basta rato caba nos no ta hañando, pero un, no, no, dus esey tabata tin un trayectoria hopi largo ku entre e dos gobièrnunan ku a pone ku Hulanda tambe bisa van oke awor ki si even bosan ta riba bosan mes. Anto na momento ku nan a hasi esei tambe den e kaso ei meo pa via di CTB a step up anto nan tabata zòrg pa nos haña un bedrag na sponsorship tur aña ku ta yuda ku ta yuda eigenlijk p'e partinan operashonal p'e partinan di training. Anto, eigenlijk for di januari di e aña aki, dor ku nan a kòrta den budget di CTB, anto e rei un di e kamindanan ku nan a kòrta ta seka nos. Dus, e pregunta bin mesora van, oke, nos ta sera mesora, nos ta keda habrí un rato ainda, ainda tabata tin fondonan, dus nos tabata haña nau, e parti di TVL tambe a yuda, dus nos a logra yega awor aki te ku augustus, juist pasobra ainda tabata tin studiante, dus bo ta bisa bo no ta bai. Sera un kaminda ku bo sa kaba ku e señalnan bin juist nan ta bini nos a kaba bisando van nos no ta hañando stage otro kaminda. Anto rei nos a bolbe bespreken ku meo tambe bisando nan van oke esaki ta going on right now. Nos a logra haña e nou e ora pa por a keda habri te ku awor aki. Ya. Boso ta risibi turista ku tur esei nan? Boso ta funshoná manera un hotel normal? Nos ta funshoná manera un hotel normal. I den e kaso aki eigenlijk, ya, nos no ta kaminda nos tabata ta promé ku covid pa loke ta turista, pero sí nan ta biniendo bèk i awor aki ku e dus nos ta dependé hopi tambe di TUI ku e pakètreizennan ku nan tin, dus awor aki ku esei a pick up atrobe bo ta riparando ku tin hopi mas tantu turista, entonces ei ta great tambe pasobra uiteindelijk bo ke pa e hendenan djafó bini anto pa e studiantenan por haña. Sufisiente momentonan pa nan praktiká, pa nan hinka den praktiká tur loke nan ta bezig ta siña tur dia tambe. Anto loke sí mi tin ku bisa aserka ta ku juist durante di henter e periodo aki bo ta ripará un kambio masha hopi mes den e tipo di turista ku ta bin tambe. Nos a haña opeens masha hopi hende mes di Brazil, masha hopi hende mes di di Colombia ta tin Panama, dus mi ta vraag mi mes. Ku no tabata e kaso antes? No di e no. Den e volumen No den e volumen aki. Pero despues esnan di Brazil ta tin te maken si ku tabata tin un kasamentu di un influencer basta grandi di Brazil. Dus mi ta kere ora el a anunsia ta tin yen hende ku lo ta kere a bin wak una ta Kòrsou anto kon bien ta bin anto a bin mei. Dus ta kosnan temporal pero tòg e ta pret pa mira anto vooral hopi yòn, hopi hende yòn. Dus e kambio ei tabata remarkabel. Dus seka nos hopi be. Dor ku ta un trainingsinstituut bo ta mira tòg vooral ta un gremio tòg un tiki mas grandi ta bini paso nan juist ta skohe bo ora bo bin un tipo di hotel asina pa bo keda bo tin ku skohe pa esei paso bo sa ku ta studiante so ta traha anto bo sa tambe ku tin hopi kos por bai robes dus pero e robes ke men ku bo ta parti si di e proseso di enseñansa. Anto esei no ta tur hende. Dus si bo bin un lugá anto bo ke e five star service anto eri bo no ta skohe pa bin un tipo di instituto asina. Dus esnan ku bin ta bin speshalmente si pa e prijs pero tambe pa nan ta parti di e proses ei. Dus seka nos e ta oke ora kos bai robes pasobra si kos bai bon tur dia nan no ta siña nada tampoko. Nan tin ku siña. Kon pa handle ora e turista disidí reklamá paso e kosnan no ta kanando bon òf paso nan no a limpia su kamber bon òf paso el a bai bin bèk nan no a limpia e kamber mes. Dus ta kosnan ku tin ku pasa si ku e studiantenan por siña for di dje paso ta nan Pero ta mes kosas tin ku ku bo ta handle haña si. bo ta haña bo kuné den un sinku estrella tambe. Tambe, tambe. Dus si nan train kuné fo'i akinan, nan sa ku ora nan ta einan ku nan tin ku handle kuné. Ki tipo di di enseñansa, ki tipo di training nos muchanan ta haña den Academy Hotel? Serka nos e ta competentiegericht, dus e kompetensianan ku nan mester. Dus e ta eigenlijk na skol nan ta haña tur e teoria, anto e ora nan bin serka nos, nos ta test e kompetensianan ku ta di link na dje. Dus e simpel echo ku bo por risibí un gast, esei ta un kompetensia ku bo tin ku siña na tur nivel. Dus e kompetensianan ta basá riba kada un nivel, anto e loke e bon di e parti ei ta ku Eigenlijk un hende ku ta na AGO ku ta suppose di ta nivel niveau uno, dor ku bo ta hasi e competentiegericht, e por hasi, e por siña dominá kompetensianan ku eigenlijk no ta kosnan mes ku segun su opleiding e ta suppose di por hasi. Dus e mucha por desaroyá su mes di un manera hopi mas amplio ku djis loke skol ta dun'é. Dus esei ta e parti aansluiting entre haña e les na skol anto despues bin hinke den práktika serka nos. Pasobra ei kada kos ku bo siña ta gelink na un, ta mará na un kompetensia. Dus ei nos a mak mei hopi juist dor di apliká e sistema ei unu bo sa presis kon pa evaluá e studiante segun e nivel di skol. Dus si e studiante no por mas ku esei bo no ta bai evalu'é riba un nivel ku e no ta e no ta studiando den dje, pero e e tegenovergestelde ta ku un studiante ku bin ku skol ta bisa an te aki e ta suppose di yega, bo por demostrá na skol tambe bèk basá riba e kompetensia nei van no e no por yega te einan, e studiante aki a surpasá tur eseinan, anto eigenlijk e por asta funshoná riba un supervisor nivo, dus por ta tin un kaminda ku el a wòrdu di plats robes. Of por ta ta juist e plaatsing tabata korekto pero na momento ku e studiante ta riba hasiendo e ehersiendo e trabou el a realisá su mes ku ey mi ke por hopi mas anto e ta bai duna di dje mes. Pasobra un kompetensia eigenlijk ta e hende tin ku bai traha riba e desaroyo. Awor tin sierto kosnan ku por limit'é pero eigenlijk e ta e tin te maken ku e hende, e hende mes su desaroyo. Anto esei nos a ripará masha masha hopi mes ku studiantenan ku eigenlijk Vooral den e parti di AGO tabata eigenlijk muchanan ku lo mester por a bai VSBO òf un SBO despues paso nan por hopi mas ku esei. Anto juist dor di demostrá esei nan mes ta haña e push pa bai sigui tambe anto bo ta ripará despues di esei ora nan ta bai sigui studia. Dus e kos esensial di un instituto manera Academy Hotel ta ku juist tur hende ta haña oportunidat anto Mi ta kere un dje kosnan ku nan a stèns riba dje tabata pa prepará e supervisorsnan i managersnan di futuro ku den e djesdos aña aki bo ta realisá ku e kandidat ei ku tin na skol ta hopi tiki. Dus beivoorbeeld riba den un SBO tin bia un klas tin ocho, nuebe, dies, djesun hende kaminda nos mester di hopi mas ku esei. Pero e e gruponan mas grandi ku ta na skolnan tambe ta e AGO, VSBO ku ta bo. E hendenan ku ta kuminsá riba e nivelnan mas abou na momento ku nan kuminsá traha, anto juist nan bo ke duna e oportunidat e ora pa desaroyá nan mes pa sigui krese. Dus pa yega e nivel ei, pasobra na momento ku nan sigui krese i no keda pará un kaminda, e nobonan ku bin ta haña un chans di drenta, anto asina e proses ta sigui. Dus awor aki atrobe nos a tuma nota tambe ku. Tin bijvoorbeeld Curaçao Restaurant Association ku ta hasiendo masha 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 bon trabou mes den lobby ku gobièrnu, vooral p'e parti di restaurantnan pasobra un doló di kabes ku Kòrsou tin di semper ta kòki. Korekto. Dus mi ta kòrda te ku promé ku pandemia nèt nos tabata tin henter un proyekto asina great ku Chata a kuminsá trèk pa loke ta tur hende ku ke siña un karera nobo por a apliká, anto uiteindelijk ku nan lo mester a haña e training pasobra mester a bira on the job training, dus nan lo a haña algu di teoria pero voor de rest e parti di kushina ta hasiendo bo ta siña mas tantu. Dus esei tambe a para juist dor di covid pasobra e kompanianan a bai pone nan prioridat riba make sure nan por survive pa anto awor aki mi ta kere te ora Juist pa kuminsá bèk, pasobra awor aki ku tur kos a kuminsá habri bèk, tur restaurant a kuminsá habri bèk, awor e e tekòrt na shèf ei a bira un problema agudo. Anto e skolnan ku tin no por supply e e nivel ei di di kòki ainda, pasobra e muchanan tin ku kaba nan trayektoria di skol, si bo no ke saka nan for e skol pone nan bai traha for e awor aki. Dus e ta. E ta ta kosnan ku ta pasando awor aki ku juist ta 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 kaba promé ku e pandemia, anto awor aki ta biniendo bèk ku mester bai pone atenshon na dje den e temporada ku ta bin aki. Ya. Nos tin na Kòrsou un kantidat di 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 institushonnan ku ta impartí training di diferente nivel. Tin di tur sorto, tin te asta universidatnan, tin, en fin, mil i un dosente ku tin e kapasidat. Tin hende i i i pa esnan ku ta bisa si nos no por bai buska penshonado ku tabata biba den otro un tempu, tempu a bira moderno, no, nos tin profeshonalnan hoben ku por yuda den e aspekto di formashon di nos hendenan. Awo mi a tende deklarashonnan di señor Sirkens i señor Den Dulk tambe, kendenan mi ke invitá den nos programa un biaha mas, nos a kombersá ku nan den diferente okashon. Pa pa hustamente pa loke Samari ta bisa no, e kombinashon di e konosedónan di e materia pasobra mi por komprondé ku si bo ke kapta un turismo di sierto nivel bo tin e obligashon di por konta ku un respuesta na loke nan ta bin buska. Loke nos tabata papiando un ratu pasá. Un persona ta paga un bon hotel anto e no por haña un airco. E no ta eksistí. E por e kos ei Mester a bin un solushon. Awo, den e kaso por ehèmpel di kuminda, nos tin un un mundo kulinario ku ta masha innovativo, ke men kreativo, ta duna espasio pa nos muchanan gana premio i nos tin hende ku eksperiensia i nos tin hende hóben ku tin e talento kisas pa guia generashonnan nobo. Awo, kisas ta falta Samari di nos organisá un un ta pensé m'a papia di un autoridad nos tin un oficina di turismo mi no sa te na unda su su fronteranan ta yega pero un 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 entidad cu por a lo menos tuma encargo pa crea un instituto di formacion di tur nivel caminda nos por haña e kokinan ei dje nivel cu nos no mester bay Paris bay busca nan cu nos no mester bay busca nan na Hulanda cu nos cu nos por crea nan akinan incluso Djaki pa nan nan bai bek na nan lugánan di henter e region di Caribe. Kon difísil e kos ei ta? Nos tin ku kumpli ku algun anunsio. Laga nos tene e pregunta ei pa ora ku nos bini bek. Pasobra ta algu ku semper a hala mi atenshon dikon nos no por tin e, i mi a tende hopi hende papia di esei, un soño di hopi hende di tin un instituto di formashon riba hoteleria ku nan por sali inkluso ku un nivel sumamente avansá pa bai bira gerente di un área di un hotel òf a lo ménos ku nan ta kuminsá e trayekto di atkirí eksperiensia ku un papel valioso bou di nan brasa. Nos a bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta kontinuá ku mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Sharon, nos a continua y corda cu nos ta ayi na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu mas cu 30 aña dunando servicio cu profesionalismo y respet. Ora nos ta papia di servicio, nos ta pega su tras e palabra respet y foral den un tereno asina delicado manera servicio funerario cu tin un cantidad di tramite, un cantidad di situacionnan cu ta surgi cu ta rekeri di un trato special. I einan nos eksperiencia di mas ku 30 aña ta hunga un ròl fundamental pa nos bisa bo ku serka nos na Agencia Funeraria El Señorial bo ta haña servisio ku profesionalismo i rèspèt. Ademas kòrda riba nos drive-thru ku a ser diseñá spesialmente pa kumpli ku tur e regulashonnan kaminda bo por despedí di bo ser kerí di un manera digno pero ademas ku komodidat, ku airco i ku e reglanan di covid pa bo ta sigur ku bo ta liber di kualke kontagio. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber di Labdemed, Laboratorio de Medicos, pa hopi aña nos a duna semper e servisio mará na loke nos ta bisa e palabra konfiabilidat. Pasobra kadena di kuido ta kuminsá hustamente den e parti di laboratorio, einan bo sa kiko e estado di e pashènt ta, e dòkter por sa presis kiko e tin ku atendé i ta p'esei bo ta rekerí di un resultado konfiabel. Pero nos a dinamisá, nos a fleksibilisá nos servisio ku e mesun konfiabilidat pa yega te den bo pòrt di kas i duna bo servisio te den bo kas. Spesialmente den e temporada aktual kaminda Covid 19 ta rekerí un kantidat di tèst, un kantidat di eksamen, nos a hasi nos servisio hopi mas fleksibel Pa asina por duna bo loke bo mester den e tempu ku bo mester. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Sambil, kòrda ku Sambil ta e opshon durante tur e dianan aki, kalor, e muchanan ainda ta na kas. Wèl, Sambil ta un lugá kaminda bo por hasi kompras, bo tin espasio pa e muchanan, bo tin espasio pa henter famia. Bo tin dushi airco y bo tin ademas prijsnan extraordinario, ademas di tur e otro pacusnan cu a habri den Sambil. Bo tin tempo sin bay? Mi ta duda, pero si ta e caso, nos ta invita bo pa pasa bay conoce tur loke nos a pone na bo disposicion ultimamente na Sambil, mas cu un centro comercial. I na nomber di Bon Bini Supermarket, kaminda e palabra servisio loke nos ta papia tur dia. Kisas nos no ta e supermarket di mas grandi di Kòrsou, pero e servisio di Bon Bini ta duna bo e gana, e deseo di bin hasi kompras den ambiente di famia, manera ta na kas bo ta, i nos tin ademas nos variedat di semper, fruta i berdura fresku fresku, nos karninan delisioso i e servisio Úniko di Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Nos invitado awe, Samari Barriento, nos a laga un pregunta den aire kaminda nos a papia di e soño ku kisas hopi hende a ekspresá na mas ku un okashon, tantu for di sektor privá komo di sektor públiko. I e pregunta ku hopi hende tin dikon nos no por logra na Kòrsou un skol, un instituto avansá kaminda hende di tur e regio ta bin pa haña entrenamentu, training di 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 hoteleria, di tur sorto di espesialidat, pasobra nos tin e hendenan kapasitá pa duna e training i nos tin e e e ubikashon adekuá. Ki posibilidat esei ta? Seka seka bosan a pasa ku biaha e e idea ei, Samari? Sí, mi ta kere ta un kos ku tin hopi, ta ta soño di hopi hende pa hopi tempu kaba. Nos a hasi un sondeo den region tambe eigenlijk de pa loke ta Karibe, Jamaica ta un di e institutonan ku ta ofresé e nivel mas haltu di estudio pa loke ta kòki. Tin un hopi bon na Trinidad and Tobago tambe ta un ku toevallig na Carmetal Den pasado nos tabata traha hopi ku nan pasobra den e lunanan di vakansi grandi nan studiantenan tabata bin kore stage akinan anto e pa haña si no interkambiá ainda nos no a yega asina leu pero si ku nan tabata bini pa na momentonan ku nos ta tin ménos studiante pa nan haña un chèns di ser konosí ku otro kultura otro manera di kushiná anto trese loke nan tin ayanan pa nos akinan. Dus. Awor aki mi ta kere, mirando ku ROC ta bai bini, tambe ku un programa kulinario riba nivel, ta e momento adekuá eigenlijk pa ami lo bisa un un IPE, e Instituto pa Formashon Profeshonal Profeshonal, huntu ku e otro organisashonnan ku tin na Kòrsou pa nan traha huntu anto yega na algu di Karibe ku ta pone ku eigenlijk tur hende di Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Puerto di Colombia tambe eventualmente, Surnam, lo por bin studia na Kòrsou akinanan anto hasi algu riba un nivel internashonal. Pasobra esei en bèrdat nos no tin ainda. Anto e rei en bèrdat bo ta bai krea e ora ei ku e kòkinan ta sali for di Kòrsou, sea pa keda akinan òf pa bai afó, pero ku nos ta bira e sentro e ora ei ku ta krea e e sakinan. Dus bo por bisa por ta un dependance di Cordon Bleu ku tin na. Dus algo asina. Tin tantu diskrepansia ainda produkto di e asuntu di nos multikulturalidat ku hopi biaha tin hende ku no ta kaba di akseptá ku nos ta biba den un lugá multikultural. Awo semper ora ku e superior, sea manager, food and beverage òf ken ku ta, ta di otro nacionalidad, por lo general e hende cu ta cae bo di dje tin reclamo. No tur caminda, pero tin reclamo. Dicon mester pone un macamba? Dicon dicon mester pone un latino? Nos tin hopi hende, nos tin hopi kico. Kico, kico realmente, y esaki mi ta, mi ta puntra bo kisas un tiki no cu e pet di di Academy Hotel, pero como persona relaciona cu mundo di turismo, pasobra, Mi ta kòrda ku ántes en bèrdat nos ta tin un gran kantidat, e Kòrsou ku mi a konosé kuando mi a yega 37 aña pasá, kasi tur hende tabata lokal i e servisio tabata sublime, mi no ta tin keho hamas i mi a keda hopi aña, promé ku mi a keda biba akinan den hotel mi tabata yega i mi ta ta keda un luna den un hotel, mi ta ta keda dos siman den un hotel, bolbe bai, bolbe bin keda, ke men. E hende tabata bo famia, nan tabata trata bo manera famia, bo tata yega mainta ya bo ya nan sa kiko bo ke, pero tiki tiki a bin manera un un cambio di generacion, den e sentido ei awo nos no por bisa ku ta e e e yegada di hende di otro nacionalidadnan ku a crea e problema. Kiko a pasa? Nos no a prepará hende pa ora nos nos supervisornan i nos trahadónan lo a baha ku penshon pa nos tin relevo òf algu? Ki ki ta tin un gap ei, un ku a pasa? Mi ta kere e tin un e tin te maken ku un par di kos. Dus den e temporada ku bo ta papiando ei ta temporada di Jeanette Bonnet, di Thalia Wawoe, di tur e e hendenan ku a bai studia afó, dus nan no a studia akinan, dus nan ta lokal, pero mayoria di nan a studia na Puerto Rico, dus Meylen Trinidad tambe ku ta na Renaissance, nan tur a studia afó, anto bin bèk. Anto loke nan a hasi ahorita, nan tabata un grupo, mi ta kere ongeveer den e mesun leef edat, ku a traha hopi aña, hopi aña, hopi aña den posishonnan klave den turismo. Anto, dus eigenlijk no tabata laga espacio tampoco, cual ta hopi bon, pasobra nos tabata tin un nivel di di servicio hopi halto, pero cu no a laga espacio tampoco si pa esnan mas yong por por drenta na momento cu nan sigui crece. Tin si eigenlijk, dus e e e nocion di tin hopi internacional cu ta tumando e puestonan no ta tur ora necesariamente ta berdad. Loke sí ta bèrdat ta ku si bo ke krese, foral den e área di turismo, ta nesesario pa bo biaha. Sali for di Kòrsou, bai traha otro kaminda un ratu, bin bèk pa bo ser rekonosí ku servisionan na otro servisio na den otro kultura, na otro kaminda, pa abo mes por krese komo profeshonal. Dus mayoria bes ora mi tende e reklamo, sí, tende na esei, mi ta mester sí, pero kiko abo a hasi pa yega einan? Bo a sigui desaroyá bo mes, bo a sigui. Hasi mas kurso, ba sigui studia aserka kiko bo mes a hasi pa bo por meresé e puesto ei. Paso mi no a yega di mak mei den mi kariera ku tabata tin hendenan djafó ku ta tuma un lugá di un hende ku ta mesun kapasitá pa hasi el. E ta pasa sierto kaminda sí, pero mayoria be e tin di aber ku un kos èkstra ku e hende ei a hasi ku abo no a hasi ainda. Dus mayoria be den e, vooral den e. E Marriott'snan di e mundu aki, Marriott, Hilton, Ta hendenan ku ta keda biaha tambe. Dus nan no ta keda un kaminda, pero nan ta keda biaha. Den Si, e si, en biaha. bèrdat, en bèrdat tin, bo, bo a kabi menshoná algo ku, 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 si, bo tin rason, bo sa. Tin hende, ora ku mi ta tende sierto reklamonan, pasobra kòrda den notisia nos ta bai tur kaminda, tur rueda di prensa, tur konflikto ku tin den un hotel, sindikato, ken trahadónan, bo ta tende tur hende. I en bèrdat den hopi dje kadenanan ei e hendenan nan ta tapa nan orea, nan ta lesa un curriculum y te hasta nan no conoce e persona, obviamente di un entrevista personal of mas, pero nan ta midi pa loke e persona y su capacitacion. Anto si e persona tin un capacitacion cu ta bay duna mi servicio, mi lugar un valor agrega, mi ta kies p'e. Correcto. Pero hopi bia nos no ke en berdad, y mi a yega bisa e cosa aki hopi bia, nos no ta kere den e asunto di educacion continuo cu awendia ta un necesidad esencial. Nos ta gusta yega gradua, coloca e diploma den e muraya, cla mi ta, a gradua. Pero e diploma di binti aña pasai den e temporada dje awor E ta aki. sirbi mas. Nada, nada, nada cu bo haña e tempo ei no ta loke tin awor aki, no ta loke esnan cu ta studiando awor aki a haña. Dus i hopi be bo tin ku tene kuenta tambe tin mennan ta hopi lia pa bisa, si pero ta un un hulandes a bin tuma e puesto. No, e hulandes ei tambe a nanse na Kòrsou, el a studia na Kòrsou, el a bai afó bin bèk. Si, e ta koloka la kabei fini, e tin e wowo blou, pero ta papia papiamentu meskos ku nos tur, si. Ta yu Kòrsou meskos ku nos tur. Dus e e noshon di tin hopi hende internashonal den sierto puestonan e ta kuadra pa algun di e hotelnan, pero mayoria no, pasobra no ta por nada nan a bin ku e e ochenta binti ku ta pone ku juist e yu Kòrsounan ta haña un chèns, pero e punto final ta keda si ku no den hospitality so, pero den tur otro profeshon ku bo ke ehersé e parti di lifelong learning, di keda upgrade bo mes, di keda siña kos nobo, ta un parti hopi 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 importante pa bo por sigui crece den bo carriera. Dus den ta bolbe usa atrobe Jeanette como voorbeeld, Jeanette a cuminsa djabou bira director di di un hotel kedando akinan tambe, el a bay haci algun cos afo bin bek pero mi ke men e tambe a zorg pa e keda improve su mes, pa e keda upgrade, pa e keda studia, dus e ta e voorbeeldennan di di con un hende por cuminsa djabou anto tog yega na un nivel hopi haltu, pasobra mas haltu ku esei no tabata tin den e organisashon ei, i drei e organisashon pa hopi aña tambe. Dus den nan kaso tambe un un hopi bon voorbeeld pa usa einanan, e kadena nobo ku a bin tabata eksigí di nan managernan pa no keda mas ku, no ta kòrda si ta dos òf ta sinku aña den un puesto. Dus despues di kada tantu aña nan tabata obligá e managersnan pa bai un otro pais. Anto, dikon esei ta importante? Esei ta un kos ku foral den e nivelnan ariba einan den hospitality nan tabata tin semper, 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 ta pa bo keda fresh, pa bo keda bei. Bo ta haña un team nobo, bo tin ku, si no bo ta kai den un monotonia, anto kosnan por kuminsá slip e ora ei pasobra bo ta bira konfortabel. Dus e ta un parti esensial di skohe pa un trabou den turismo riba un nivel asina sigur bo ta bai haña bo ta keda kambia. Anto akinan na Kòrsou nan a laga nan keda hopi largu den e mesun funshonnan i nan a hasi un bon trabou pero juist e parti di kambio di bin ku hende nobo di keda ruleer mi ta kere ta e kos ku ta pone ku ta loke ta probá anto ku ta pone ku e kompanianan por krese bira grandi i keda duna e nivel di servisio ku nan ke para p'e. Dus kada un di e big chainsnan ta zòrg pa nan hendenan keda haña training. Anto esei e ora ei e parti ei chata, CTB tabata kera vang op e awor aki Curaçao Restaurant Association tambe pa esnan mas chikitu ku no tin e fasilidat ei, ku no tin e budget ei, ku no tin e oportunidat ei pa zòrg pa tur e sobrá hendenan deromheen ku tambe ta traha den turismo por partisipá na trainingnan pa upgrade nan mes, anto hopi be e hotel ta end up pagando p'e si, dus abo mes komo trahadó no ta paga p'e, pero einan tambe bo ta ripará ku hopi hende ta gewoon keda sin bin, dus nan no ta hasi uso di e oportunidat ku nan ta haña pa nan mes. Dus si e ta benefisiá e kompania ora bo upgrade bo mes, pero e ta benefisiá bo mes komo persona mas ku e ta benefisiá e kompania. Anto esei ta un kos ku tur hende tin ku realisá nan mes ku en bèrdat no ta e parti di haña e diploma ei kolog'é na muraya anto bisa m'a kab'é ta e kos, pero juist e parti di Kon mi por sigui krese komo profeshonal, kon mi por sigui krese komo hende, anto kiko otro lo mi ke hasi? Pasobra juist trahando den den hospitality, un ta paso bo ta den kushina komo kòki ta einan bo tin ku keda, un ta paso bo ta un waiter ta einan bo tin ku keda. Dus tin e posibilidat di bira supervisor di e restaurant, tin posibilidat pa sigui krese bira e manager dje restaurant, pero einan mes bo ta den un kaminda ku si e restaurant ei a kansa bo tambe anto bo ke ban wak kon front office ta, tin e posibilidat ei pa bo switch, pa bo cross train, pa bo krese bai hasi otro kos. Dus bo no ta mará na un kos pa rest di bo bida, bo ta juist trahando den un industria ku ta ofresé bo mundu henter komo komo oportunidat eigenlijk. Oportunidat, ta un palabra, un palabra hopi, hopi clave. Samaris, dos cos pa nos conclui nos entrevista. Uno, con nos ta mira e solucion cu e Asociacion di Restaurant tin pa haña e kokinan cu nan tin mester na e momentonan aki pa nan por funciona? Ya, na e momentonan aki, dus si nan a pasa den tur e solicitatierondanan anto no tin mas, e siguiente opcion ta loke nan a bai pidi awoki ta pa flexibilisa y permiti tog pa busca koki djafor riba cierto nivel. Dus djis pa duna un. Ku ta un riesgo tog. E ta un riesgo, pero No sa kon e pandemia aki ta bai komportá. Juist, pasobra bo por buska nan, anto despues nos haña nos ta dal sera atrobe, ta bo ku un gastu, anto bo no por manda hende bèk tampoko, pasobra. Sí, ta bo trese. Sí, pero dus djis duna un ehèmpel awor aki, Blue Bay a Blue Bay ta bezig riba e parti kulinario ta ta brei uit nan loke nan ta ofresé, nan a bin awor aki ku Brasboer, ku ta un hende ku bo sa e e ta e ta bai eksigí un sierto kalidat pa loke ta su kòkinan, anto si e no por haña nan na Kòrsou, e tin ku bai buska nan afó e ori. Dus nos ke halsa e kalidat di servisio, nos tin ku halsa e kalidat di loke nos ta ofresé, di tipo di restaurantnan, di kosnan gastronómiko ku nos ta ofresé e klientenan di sinku estrea etsetera, pero e ta trese kuné tambe e ora ei ku awor aki na momento ku nan kuminsá bin, manera ta susediendo awor aki, ta bai tin un gap entre loke nos tin lokalmente anto loke nan mester pa por kuminsá drei mesora. Dus tur eseinan bo mester wak tambe ku meskos ku bijvoorbeeld temporada di Hyatt a hasi. Dus bo ta bin ku nan temporalmente anto dunando bo mes e un dos aña ei ori pa train e hendenan lokal ku tin pa por yena e e funshonnan ei. Pero e ta eksigí si di e hendenan lokal ku bo no mester rabia bisa van e e na bin ku hende djafó. No, kiko mi por siña di e hendenan aki? Anto kon mi por hasi pa na momento ku nan bai, pasobra nan kontrakt ta kaba, na momento ku nan bai pa ami haña e funshon ei. Anto e oportunidat ei nan ta ofresiendo, dus den e kaso aki e Restaurant Association, dus nan no ta bisa van nan no ta para pa ban buska hende djafó so, no, nan ta para tambe pa ban train nos hende lokalnan of ban zorg pa tin hende lokal pa hasi esei. Dus m'a lesa toevallig tambe, dus mi no sa precies kiko nan ke bai hasi ainda, pero m'a lesa si ku nan a skibi ku nan a papia ku e minister pa over di training pa kokinan lokal tambe. Dus ban spera e ora ei ku e training ku a keda tras dos aña pasá por bin bek, anto di moda ku nos por sigui train hende lokal pa e funshonnan ei tambe. Y e otro punto, e ultimo pregunta cu mi ta tin pa nos conclui, con nos ta mira futuro di nos Academy Hotel? Ke men ki nos mester haci pa mantene habri y pa mantene treciendo loke nos mester? Bon, tin tin dos cos andando si. Dus na momento cu un un ROC establesa establece nan mes na Corsou, tin un oportunidad pa un samenwerking enanan riba henteramente un otro nivel cu ta hisa e calidad di Academy Hotel cu ta necesario tambe pasobra despues di despues di un par di aña den un hotel den un gebouw ta yega tempo pa inversionnan nobo anto ya den e caso aki e doñonan di Academy Hotel ta CTB Chata riba papel dus no ta no ta hendenan cu tin un pochi di cen cu ta bisa van bon ban renova ban haci dus nos ta afhankelijk di loke nos ta haña di sector priva y di gobierno sowiso. Pero na momento ku bijvoorbeeld un ROC bini, tin un oportunidat inanan pa hasi algu otro ku Academy Hotel. Anto esei ta den preparashon, dus na momento ku esei keda kla mi ta kere nos lo tin mas informashon pa duna, pasobra e speransa tabata ta ku nan lo por a kuminsá augustus aki, pero tabata hopi great si di tende ku awor aki ku e minister ta na Hulanda el a logra firma ku nan por fin. Dus awor si nos sa sigur ku. Den un futuro nan lo bai tei, mi ta kere awoki e streven ta pa februari, dus er lo tin mas notisia pa loke ta trata Academy Hotel tambe na e momento ei. Fantástiko. Pero pa awor aki en bèrdat ta di keda habrí, anto zòrg pa e stagiarenan ku tei por haña un bon training. Great. Wel, esei ta un excelente noticia, pasobra den meimei di tantu noticianan lamentabel cu tin, esaki ta un bon noticia. Ke men i ban spera cu cualke cos cu por yuda engrandece i e e e vision di futuro di nos Academy Hotel, e lo bira sigur un noticia mas miho ainda. Danki Samari pa bo visita. Un Danki pa placer. invitacion. Mi ta aprecia cu bo a visita nos den nos programa i mi a aprecia boso sintonia pa comparti di un tema Sumamente interesante, manera semper nos ta topa pa bisa otro Bonochi Kòrsou.